Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh e, Di video kali ini saya akan e, menjelaskan tentang e, Beberapa manfaat ketan hitam e, Beberapa manfaat ketan hitam untuk burung perkutut Apa saja manfaat ketan hitam untuk burung perkutut e, Agar supaya sehat, agar supaya rajin manggung Agar e, rajin gayer dan gacor dan lain sebagainya Jadi manfaat ketan hitam e, di video kali ini akan saya sebutkan satu persatu e, dan apa kandungannya dan apa manfaatnya seperti itu. Dan simak video saya dari awal sampai akhir. Jangan di skip uh, supaya tidak gagal paham. Dan yang baru menemukan video saya ini jangan lupa di subscribe karena subscribe itu gratis. Sekali lagi karena subscribe itu gratis uh, segera di subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya atau tombol loncengnya uh, itu diterunyo supaya selalu aktif dan selalu mengikuti video-video saya yang bermanfaat atau tip-tip yang bermanfaat untuk kita semua. Jadi manfaat ketan hitam untuk burung perkutut uh, seperti ini yang pertama adalah bisa menjaga daya tahan tubuh untuk burung perkutut seperti apa uh, untuk daya tahan tubuh untuk kesehatan burung perkutut dan lain sebagainya yang kedua adalah menjaga kesehatan kulit uh, pada burung perkutut atau secara keseluruhan pada bulu pada burung perkutut yang ketiga adalah menjaga dan memperbaiki kerusakan sel uh, pada burung perkutut yang keempat adalah menjaga sel dan mencegah sel uh, kanker pada Burung perkutut, ataupun yang mengakibatkan burung perkutut itu, bisa mengakibatkan tetelo dan lain sebagainya. Yang kelima adalah memperlambat, apa istilahnya, menyuburkan atau menyehatkan bulu dan memperindah bulu pada mengkilapkan bulu dan lain sebagainya. Yang keenam adalah memadatkan otot pada burung perkutut. Seperti itu, jadi memadatkan sel-sel otot pada burung perkutut. Yang ketujuh adalah sumber energi dan nutrisi pada burung perkutut. Yang kedelapan, adalah menurunkan resiko penyakit kronis pada burung perkutut sehingga burung perkutut tambah sehat dan lain sebagainya. Yang kesembilan adalah mencegah obesitas atau mencegah kegemukan pada burung perkutut seperti itu. Jadi e, seperti itu manfaat e, ketan hitam yang saya sebutkan di video saya ini dan apa sih kandungan-kandungan e, yang tertera pada ketan hitam apa sih? komposisi maupun kandungannya seperti ini setelah saya pelajari entah itu di media sosial maupun di media nyata maupun di media entah itu Twitter Facebook Instagram Google dan lain sebagainya karena ternyata kandungan ketan hitam sangat bagus untuk gizi yang baik dan gizi yang seimbang dan untuk kesehatan burung perkutu tersebut setiap 100 gram ketan hitam memiliki kandungan seperti ini saya akan sebutkan satu persatu yang pertama adalah energi yang kedua adalah sebagai protein, yang ketiga adalah sebagai lemak, yang keempat adalah karbohidrat, yang kelima adalah sebagai serat, e, sebagai serat dan e, yang keenam bisa e, terkandung kalsium, yang ketujuh adalah fosfor, yang kedelapan adalah sapsi, e, dan yang kesembilan adalah natrium dan yang ke-10 adalah kalium seperti ini. Dan <tuh> berapa e, kandungan energi pada ketan hitam? Pada hitam energinya kurang lebih adalah yang saya pelajari di media sosial adalah 181 gram setiap 100 gram. Tadi eh, energinya bagus dan proteinnya berapa? Proteinnya adalah 4 gram dan lemak. Lemaknya adalah 1,2 gram dan karbohidratnya itu 37,3 gram dan seratnya adalah 0,3 gram dan kalsium adalah eh, 9 mg fosfor adalah 144 mg dan uh, kandungan-kandungannya adalah seperti saat besi adalah 1,7 uh, mg dan yang ke-9 adalah natrium. Natriumnya 9 mg uh, dan yang 10 adalah kalium. Kaliumnya 18,4 mg seperti itu. Jadi kandungannya sangat uh, bagus ya untuk Ketan hitam untuk burung perkutut. entah itu burung perkutut lokal, burung perkutut Bangkok, burung perkutut crossing, burung perkutut warna, dan lain sebagainya. Jadi kandungan-kandungan tersebut itu adalah untuk uh, burung perkutut itu biar tambah sehat. Kalau burung perkutut sehat itu otomatis tambah rajin manggung, tambah rajin gayer, tambah rajin uh, mengeluarkan suara-suara yang indah maupun uh, mengeluarkan kong maupun uh, ketep maupun suara ujung yang bagus dan lain sebagainya. Jadi yang menjaga daya tahan tubuh burung perkutut itu tidak cuma makanan-makanan yang lain, selain itu juga apalagi di musim hujan seperti ini. Eh, di musim hujan kita harus menggunakan ketahanan juga, tetapi penggunaannya juga jangan berlebihan. Kalau berlebihan nanti eh, bisa menimbulkan itu burung perkutut itu mudah rontok, mudah sekali brodol seperti itu. Jadi penggunaannya cukup eh, setengah sendok maupun satu sendok dan dicampur millet, jawa otak maupun biji sawi atau kena risit dan lain sebagainya dan menjaga kesehatan kulit pada burung berkutut ataupun menyehatkan bulu pada burung berkutut dan menjadikan sel uh, burung berkutut itu atau anti-kanker maupun anti penyakit-penyakit yang kronis di burung berkutut tersebut seperti itu dan memadatkan otot pada burung berkutut tersebut jadi begini karena uh, burung berkutut itu jarang kalau di dalam sangkar itu kan di dalam sangkar jarang berterbangan ke sana ke sini jadi burung memerlukan ketan hitam karena untuk mengencangkan otot pada burung berkutut jadi biar otot-otot entah itu otot-otot di persendian maupun otot-otot di entah itu di paha entah itu di kaki entah itu di dada entah itu di e, punggung sayap dan atau leher dan lain sebagainya itu tambah kenceng seperti itu itulah manfaat ketan hitam dan e, menimbulkan juga menaikkan birahi juga atau menimbulkan birahi dan emosi sehingga burung berkutut kalau dikasih ketan hitam otomatis itu tambah birahi tambah emosi dan lain sebagainya seperti itu itulah manfaat ketan hitam yang saya sebutkan karena kandungannya sangat banyak banget seperti energi protein lemak karbohidrat serat kalium kalsium fosfor zat besi dan lain sebagainya ada e, natrium ada e, apa istilahnya proteinnya juga seperti itu jadi e, cukup kita kita juga bisa membedakan e, antara ketan hitam e, palsu maupun ketan hitam yang asli. Ketan hitam yang asli itu otomatis dia agak kusem kusem ya, tidak se -se cerah, tidak cerah. Biasanya ini ketan hitam asli itu dia banyak e, serangga serangganya, banyak kutunya itu malah yang di situ itu malah otomatis asli. Kalau yang tidak itu ke, ada kadang-kadang ada saat pewarnanya seperti ketan hitam dikasih warna yang agak hitam tapi keunguan itu tetapi tidak ditumbuhi e, semacam kutu beras maupun tidak ditumbuhi serangga maupun itu itu malah kita harus mempertanyakan ini malah tidak asli yang yang bersih bersih itu tetapi yang agak e, budak agak kotor itu yang ada kutunya ada serangganya ada yang lainnya itu malah terga, terkadang itu malah itu asli seperti itu di antara kita bisa membedakan antara ketan hitam yang asli sama yang tidak karena sekarang banyak terjual juga di pasar pasar ketan hitam yang e, ya juga asli tapi dikasih satu warna entah itu pewarna apa entah itu berwarna seperti itulah jadi bisa mendapatkan e, burung perkutut malah tidak sehat malah tambah sakit kalau dikasih satu warna seperti itu jadi untuk memilihnya kita harus tahu lah syukur-syukur dari petani asli kita membelinya ketan hitam jadi untuk uh, menyehatkan burung perkutut kita seperti itu jadi uh, selain itu adalah sumber energi sumber energi seperti apa karena burung perkutut itu untuk manggung yang durasi lama manggung yang durasi panjang itu juga membutuhkan tenaga membutuhkan energi membutuhkan uh, apa power dan lain sebagainya kalau tidak kasih ketan hitam otomatis untuk bunyinya itu tidak lama manggungnya tidak lama ataupun jeda burung perkutut itu otomatis berjeda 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 karena tidak menggunakan ketan hitam yang banyak kandungannya itu tadi jadi menurunkan resiko penyakit kronis juga dan untuk mencegah obesitas jadi burung perkutut yang kegemukan obesitas maupun dia itu terlalu gemuk dia terlalu apa ya banyak lemak itu bisa dikasih Ketan hitam, karena fungsinya seperti itu, dan untuk burung perkutut yang uh, tidak menyukai ketan hitam, bisa dicampur ke millet maupun sedikit saja. Jadi, terkadang burung itu tidak mau makan ketan hitam. Bila mana burung mau makan ketan hitam, itu bisa dilihat dari tanda-tandanya. Kita lihat kotorannya, kita lihat kotorannya dulu. Kotorannya itu kempel, apa tidak? Biasanya, kalau kotorannya kempel dan berwarna hitam, maupun hitam ke ungu-unguan, itu otomatis burung perkutut itu sejenis beras ketan hitam seperti itu jadi kalau tidak menyukai kita bisa campur sedikit demi sedikit antara milet ketak jawawut otak jawa maupun sit, maupun biji sawi kita campur sedikit ada setengah sendok dulu nanti enak. bagaimana reaksinya untuk oh, burung perkutut itu mau makan apa tidak kalau tidak mau makan jangan dipaksakan, tetapi tetap tersedia di dalam Sangkar maupun di dalam cepuk uh, Itu sendiri seperti itu Jadi manfaatnya sangat banyaklah uh, Selain itu kan Burung berkutut apalagi di musim hujan seperti ini Cukup uh, rekomendasi Untuk dikasih ketan hitam Karena burung berkutut kalau tidak dikasih ketan hitam Nanti Tambah apa ya istilahnya dia itu tambah Bulunya mengkoro Tidak sehat dan Yang paling uh, Sering saya lah, Lihat itu kegemukan dan obesitas dan kebanyakan lemak di antara di sela-sela paha maupun di sela-sela uh, sayap maupun di leher itu banyak lemaknya seperti itu kalau sudah banyak lemaknya otomatis burung perkutut itu jarang bunyi dan tidak rajin manggung seperti itu jadi harus kita harus pinter-pinter atau pandai-pandai untuk memberikan ketan hitam seperti itu uh, pokoknya uh, cukup sekian semoga saja bermanfaat untuk uh, kita semua tentang ulasan-ulasan pemberian manfaat ketan hitam untuk burung perkutut akan tetap sehat, agar tetap rajin bunyi, agar tetap rajin manggung dan sebagainya. Eh, pokoknya ambil sisi positifnya, sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang bagus, yang baik, dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Pokoknya, salam rahayu, salam komania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam bineka tunggal Salam kekeluargaan, salam satu hobi, salam guyub rukun selalu dan tak lupa pula saya ucapkan. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.